Iyo, yo, manyusah di Padang. Yo, manyusah-manyusah, iyolah urang mangidang ko mah. Iyo tu banyak bubuahan di dapua, ha. Yo, mangga dak ado. Asam sewa gai ado tu, ah. Eh, nyo mangga ajo dah awaknyo. Tiraweh, tiraweh. Ndak nio doh, mangga ajo lah. Balimbiang. Eh, pado manitiak-nitiak, yo, salero anak ajo. Iyo, baa caro leko. Iyo rumik sagalo bedo katiko bini sadang mangidam. Paniang, baa ko lai. Pintak jo pintonyo baragam, ondeh mak yo macam-macam. Ayo yah, aia didiah jo lai minum piak. Dari taluah unto mangga mudo, sampai ka putiah asam. Muncuang buayo ndak tu, kiro ndak? Kok ndak dapek pintak jo pintonyo, nyo mandok di kandang ayam. Manga kau piak maram. Yo! Upiak takuruang, ah! Wayo, itulah upiak tu kan, kandang ayam tu, mana kandang urang kan tu doh, ha? Iyo, Bang, tadi lasuah siko. Lasuah tu bataluah, ha? Sia bataluah? Ayam manateh. Udah ado bataluah. Oi, ka dipangan ko lai. Awak arun kecek e pun bangkai. Ka dipangan ko lai. Awak gagah kecek e bantuak tupai. Wik. Piak. Ha. Tiok ari ajo mandi, masa yo babau jo ajo lai. Yo, bun tarasi tabau dek upiak. Suntik iduang upiak tu, Dede. Mangalo upiak iduang upiak nak basasalah, gai. Yo tu lah, ha. Sagagah ko ajo basabuik bantuak tupai, gai. Kan sumbarang jo aka upiak tu, Eh, gagah lai gajah tu pado ajo, ah. Gagah lo gajah pado ajo lai. Yo. La ilaha illallah, baa kau kini ko, Piak. Suko ati upiak lah. Ajo buruak, pai. Baa mode ko bana? Jauah-jauah lah. Mintuo, tolong! 2 bulan satangah tambah lamo, yo tambah parah. Dipuih e banta. Tabiak-tabiak. Nyo pai jalan-jalan ka kebun binatang kecek e, maukuah liah jerapah. Ayo, ya piak paniang ajo, ah. Pantang talengah nyo main koa samo anak gajah. Ha, kan? Mancimalu awak jo, eh. Kecek urang mancaliak anak ang layia. Tarzan koma. Awak! Ajo! Apo piak sayang? Panjang jo! Panjang-panjang apo, kamaluak juo? Itu ah, lia jerapah. Owe. Ah, tu ado lo di sabalah jerapah, ha. Mirip jo ajo. Apo tu? Bagu ah. Iyo, mirip samo ajo, ha. Tidak! Ka dipangan ko lai. Awak arun kecek e pun bangkai. Ka dipangan ko lai. Awak gagah kecek e bantuak tupai. Wik. Piak. Ha. Alah, macam mancimalu ajo je siko, kan rami ado-ado jo kecek mirip baruak ke wak dek eh. Kan iyo ajo buruak mah. Iyo buruak-buruak nah kan laki idaman Isil je nye. Eh, tasarah ajo lah. Baa tu? Nan jaleh kini ko, ajo buruak, busuak. Ayo, baa lai ko. Kok dulu kecek awak dah paliang gagah di ateh dunia ko, ndak ado lai awak jo kecek e nye. Indak nak mandi-mandi awak arun jo kecek e nye. Ah, kini begitu teganya dirimu menyebutku begitu. Ah, was baa lai ko yo ya. Kok lalok e bagaluang karuah e bunyi badiah-badiah batuang. Iyo bana bunyi parang bana bunyi. Wee acok mimpinyo malompek bantuak urang terjun payuang. Heh, jatuah dari takapunduang kiro e. Inyo tahanyak, nyo tasentak, nyo tabeh maluluang. Payah lo mantok aneh. Tiok pagi maraton pulang baliak, Piaman buah aluang. Ayo, dari ma kau, Piak? Pulang maraton. La ilaha illallah, ndak buliah maraton tu, Piak. Yo, tadi ajo Piak jagoan, ndak ado jago-jago doh. Iyo, tapi basuruah tadi malam manci mangga. Maaf, Piak ko. Takalok ajo nyo latiah badan ajo nyo. Gaya sajo. Kini ko tasarah. Ka dipangan ko lai. Awak arun kecek e pun bangkai. Ka deh, Piak, bisuak ko pasang KB lah ko, Piak, ah. Ndak talok dah jo iduik takah ko doh, ha. Baa lai.